RM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta yvyhéi ág̃a pegua rehe. Salmo 42-pe he'i, Pe guasu hasẽrõguáicha y osyrýva rehe, péicha che ánga ijyuhéi, Ñanderuete oikovéva rehe. Ñandejára ñe'ẽ he'i ñane ánga ijueheiha, upéva he'ise ndajaguerekoiha py'aguapy ñeimégui angaipápe. Romanos 6:23-pe he'i, Pe angaipa repy ningo ñemano. Ñanderuete me'ẽmby rei katu tekove tapia guarãva Jesucristo rupi. Jesucristo oúkuri ko yvy ape ári omano haguã ñane angaipáre kurusúre. Ha'e oikove jeýkuri omanóva apytégui. Jesús ohepyme'ẽ ñane angaipáre. Ñandejára ome'ẽse ndéve tekove opave'ỹva. Tekotevẽ jerovia Jesucristo rehe. Eme'ẽ chupe nde rekove ha oikóta chugui nde Salvador. Jesús omoĩta nde pype py'aguapy rehekáva, oikóta ndehegui Ñandejára rajy. Nde reiporavo va'erã rejeroviátapa Jesús rehe térãpa nahániri. Ñandejára tanderovasa, taupéicha.